lo nyariin gua. Tau-tau udah di sini. Ada apa emang? Udah sini duduk. Bang Rombeng, beli baju yuk. Murah-murah, Bang Rombeng. Baju celana panjang 5.000, jaket lepis 7.000. Banyak, Bang, kaos juga 3.000. Di mana, Yon? Baju pada murah. Itu Bang Rombeng yang deket dengan rumah Bang Rombeng. Toko baru buka. Kok Bang Rombeng ketawa? Bang, pada murah. Lu lucu banget ya, bener-bener bego lu mah ya. Dia ngasih tahu malah ditawain. Lah iyalah, pasti gua ketawa. Ketahuan itu laundry. Laundry. Laundry itu apa sih, Bang Rombeng? Dia kagak tahu. Laundry itu buat nyuci otak lo, bego. Aduh.